Y por eso tus electrodomésticos mueren antes. Su nueva IA es una innovación, dicen, pero es un algoritmo para que tu nevera casque justo tras la garantía. Un estudio interno lo confirma, ventas de recambios disparadas en casi un 48%. Se ríen en tu cara, tu bolsillo se vacía y el planeta se inunda de chatarra. La tecnología ya no busca mejorar tu vida, sino programar tu siguiente compra. La estafa global, puro consumo y descarte. Creen que no lo ves, que eres tonto, estamos hartos. Si quieres saber qué marca está detrás de esta trampa y cómo te manipulan, suscríbete a Doble Filo porque